Hello, hello, i dam kim tek hiam o? Leitung mun tuamtuam a om Zomi a kawm a peuh. Ko USA panin ah tulaitak, tuni tak nai 10 sat ding, san nading minute 12 in sam. In hih Eastern lam a ta dingin pen, zingsang, thawhkik ni zingsang maw. Hih na ko, hih Western lam a om ta dingin ah, bangci a, Holy Saturday a ci om, High Sabbath a ci om, Happy Easter Weekend a ci om in maw. En a kawm a peuh, i biak Pasian in ah tuni takin ah hih bangin ah kimukhawm thei kik ding hun pha hong piak manin ah ZDFI makai teng tangin ah a masan ken hong gen nuam ing maw. En i kipat nadingin ah, Pu Sawm Lian in ah, a kipat nading thu ngetsak hen la, tua khit ciang tuni tak a thu, Easter Sunday, Easter tawh kisai, tua khit ciangin ah, Kawlgam, Zogam sunga vai zongin, Kawlgam sunga thupiang vai zongin, tua khit tulaitak a hih, Middle East a thupiang a theihuai thu tuamtuamte mate, leitung thu tuamtuamte genna zong nei ding hi hang ei maw. Tua en kipat nading, thu hong ngetsak dingin ah Pu Sawm Lian a sam hi ni. Hong ngen ni. Leitung vantung na khempeuh piangsak mihingte nuntaknate nisim naisim hong ciangkem le den tawntung a siangtho vanleng kong biak Pa Pasian. Topa na tate ka nisim a van ciat uh Topa nangman hong ciangkem bek tham lo in ah cidam ludamna teng pian Topa tuni takin ah ko hi teng a ZDF makai a om thei sun teng in ah, live khahna thugenna hun ding nei ding ka hih manin Topa, hih ka zat ding hunte sungah Topa nangman a thugen dingte mimal khat ciat Topa nangman thupha hong pia inla, ka gen ding thute hangin Topa ka mipih ka sapihte ading Topa phattuamna kilamthakna hi zong Topa khantohna piangsak kammalte nong suahsak ding utin a hun ka vaite khempeuh Topa Jesu min suan in ka khut siangtho sungah hong kiap ung Pa Pasian aw. Amen. Amen. Amen, amen. Lungdam mahmah ei, Pu Sawm Lian. In, tuni takin ah, a masa bel in maw tua, hih tu sun ci mai ni, kei bang Topa Jesu hong nusiat bang cia, eite ading bang cia leitung hong kumsuk in ah, eite sihna pana hong tatkhiatna thu Luka, a diakin ah Luka sunga, Luka 23 sunga, hih Calvary mual tungah a sih ciangin ah, a gei-a tegel ci ni, tua hong ku tate maw. In tua tegel i kammal thupi ka sak mahmah. Vantung gam na tun ciangin a khat pen i kammal ci mai ni maw, hoih zaw pen lam gen le hang. Vantung gam tun ciangin hong phawk in a cih pen i biak Topa Pasian in ah, Topa Jesu in ah nang tawh vantung gam ah te om ding cih tua kamciam a piakna tua thupi sa mahmah. Aman a gei-a a mawhna thei. Ahi hang a ka mawhna hong maisak in ci-a zong a ngen hi lo, ahi zongin ah hong phawk in, hong phawk in a cih pen Pasian, Topa Jesu in ah tua pen a sanna maw tua. In tua kammal thupi ka sak mahmahna tua tu Easter weekend ah, a masa bel in ah bang ci-a ken hong gen nuam ing maw. In tua ahih manin tuni takin ah hih Easter weekend tawh kisai in ah, thu hong gen ding, tomkim cingin hong gen ding in ah i cial hi Pi Lu Lun mate, Pi Lu Lun hun a pia hi pah ni. Pi Lu Lun nang hun hong lau mate, tua khit ciangin ah lawm dangte na zong gen nop i neih leh Pasian thu a tawmtek bang thei vite maw, tawmtek bang gen nop leh, Easter Sunday tawh kisai, genna hun zong hong nei Pi Lu Lun nang hun hong pia, a piang hong pia hi ni ngei le, lungdam ei. Lungdam ei. I thugen loh zong sawt in ah Easter Sunday thu tawh kisai gen ding cih ciang pen kei a thei pen zong hi lo ding maw. In ah ken, bangci ding a kei i thangah dan khat in kong gen ding a, Easter Sunday thu sangin ah ken Jesu hong sihna hong thawhkikna hangin ka thangahna pawlkhat kong gen ding. A masa in ah Kawlgam lamte a dingin ah Easter Sunday hong hi dingin ah ka mangngilh ngei het loh khat, ka neu lai in ah Cikha ah ko om in ah Easter Sunday pen ken ka theih cilna le ka phawk cilna maw, tua pen hong gen masa leng. Pawlpi sungah kigen in ah Easter Sunday ciangin ah, han hawh dingin ah han tengah va pai ding, zingsang tungah han teng tanshin yi bawl ding kici. Ken ka kikhopna tua thu va za kha. Tua in ah kei pen tan 2 hi ding maw, ka tan 2 kum. Ahi kei leh tan 1 kum sangkhakpi hi ding. Sangkhakpi laitak hi ding maw te. In ah tua ciang a kei zong lawp lua. Tua thu za zingsang ciang a han ah hawh ding ah Jesu thokik ahi teh, ken Jesu pen hua han khuk a om in a thokik takpi ding a, naupang kei ciang ken 100% ken um hi pah. Tua ciang a ka nute pen ihmu. Kei pen tua Jesu thokik en nuam lua kisa a, khangnote pai ding, pawlpi mite han a pai ding a cih ciang a kei pen ihmu zong ihmu thei lo. Ka nute theih loh kal a tho. In ah tua lai santak in ah akci hua ko pen Cikha a lam lianpi khat bek om ci leng tua teng ah pawlpi khangnote upate cik ciang hong pai ding hiam, siate hong pai ding hiam ci lam laizang ah kei bek zan kimang a. Ka et ciang a pen akcite khawng zong tam lua mahmah. Ahi hang a zingsang khua hong vak ding in ah han a Jesu thokik ding a mu nuam mahmah. Tua dan in ah zingsang khua vak dong ngak in ah, kei bek maw, khua la zong dam pian e, ka nuten la ka paikhiat hong thei kha lo maw. In ah khuavak khit a, nai 7 kim pawl ciangin a khangnote, pawlpi upate le siate hong paina han a va pai in ah, kei upmawh danin bel Jesu hong thokik het kei mate, amah tangtawn pek a ana thokik kik hi na hih manin ah, tua tangtawn pek a a thokik Jesu tu in ah nungta lai a, tua i up Jesu in ah na lianpi tak tu dongin na sem lai hi mate. Hih bangin ah Jesu leitung mawhneite adingin ah si in a thawhkik ding pen tangtawn pekin ah Pasian i a kammal hi a, mawhneite khempeuh hong tan ding pen Pasian i geelna mate, geelna hi in ah, kei a kici Pasian, Elohim a kici Pasian, Alpha le Omega Pasian, Israelte Pasian, a tawntung a tawntung a amah bek Pasian mate, Pasian i buaihna mah a min tuamtuam tampi tak a om. Tua khempeuh tawh a kidim, thu a gen le lei a ke ngei lo Pasian, a biaktak Pasian in ah, Jesu pen aman leitung mi khempeuh a mawhna a pua dingin ah, leitung a phum dingin ah, a hun tun ciangin thokik ding cih pen ama geelna hong tangtunna hi a, hih Jesu hong thokik kei leh tu in ah ei i upna zong om nawn lo ding mate. Pasian geelna khempeuh tangtung lo, Lai Siangtho man lo ahih man, man lo kici thei ding ahih manin ah, tuni in ah Pasian kammal a tangtun nadingin Jesu han panin hong thokik a, nidang in ah ka neu lai-in ka lamet mahmah mate, Jesu a tho taktak pen tuni in ah kei i nuntakna mahmah zong hong tho tawh ka kibangsa a, tuni in ah hih live a ngai kha Zomi u le nau a kuamah peuh mate, kei Pasian nasem cih zong hi keng, ahi hangin ah Jesu hong sihna tawh kisai in ah, mite dan in ah Jesu hong sih ma in ah en Pasian thu i zuihna ah bang danin ngaihsun kha i hiam cih leh hauh nading, minthanna ding, vangliat nading le thupha ngah nadingin bek ngaihsun kha hi hang. Ahi hangin i Topa Jesu in ah a Pa na, a Pa lunggulhna a sepna ah khuapua lamah paikhia in mate, mite in simmawh in paikhia in, a unau, a sanggam lian, a laizomte na leng, a khuapihte in nial in ah, siampite in nial in ah, amah pen khuapua lamah kipaikhiatpih in, singlamteh tungah kithat in, simmawhna linglukhu kikhusak in ah, bawlsiatna namkim thuak hi maw? Tu in ah ei Jesu nungzui a kicite Pasian deihna i zuihna ah i thuak kha hiam? I thuak khak leh zong mate, aw, Jesu in ah hih dan teng a na thuak hi, kei bek a thuak hi keng ci-in ah kingaihsiam ding mate. Jesu mah mitsuan leng i thuak dan hong nuam ding a, tua i thuakna khempeuh singlamteh tungah si in ah kibui a, Jesu a kibui bangin kibui a, hong thawhkik ciangin ah a vangliatna tawh hong thokik hi mate. Tuni in ah i minam a ding na i sa hiam? Aw, Pasian nungzuihna na i sa hiam mate? Mi hong konate na i sa lua kha hiam? Guaite, mi hong simmawhnate na i sa lua kha hiam? Khat veivei ciangin ah Jesu mahmah zong siampite in na lehhek in ah singlamteh tungah na koih in ah, tua bangin ah i muan mahmah mate, khatpeuh in hong cihna hangin ah na i sa kha lua kha hiam? Ahi hangin Pasian in ah hong gelsakna ahih leh i thuak ding a, ahi hangin den ciangin vangliatna tawh tua khempeuh zo in ah i thoto ding hi. Halleluiah. Tuni in ah i haksatna khempeuh den ciangin ah Pasian in a vangliatna hong kilangsak ding a, i haksatna khempeuh panin suakta ding a, tuni in ah Happy Easter Sunday mah bangin mate, i lunggimna, i maizumna khempeuh Pasian in thupha in hong laihsak ding a, ama nungzuihna ah zong vangliatna tawh Topa Pasian deihna a nungta, a zui thei dingin mate, Tuni in ah Zomi khempeuh kideihsak hang ei, mihing a i piante veve mate, minam a i pian veve, minam tampite lakah Pasian Israel mite a nasem dingin a teel mah bangin Topa Pasian in zong ei Zomite zong hong teel thei mahmah hi mate. Pasian na sem dingin ah, minam khempeuh lakah Israel a teel bangin ah, a minthangsak bek tham lo in ah khat veivei ciangin ah en i ngaihsut ciangin kamsiatna khempeuh mate, mittaw tektek ah zong mittawpa a dam ciangin ah a min, Pasian Jesu a minthangsak. Mittaw tampi tak lakah Jesu lawn mittawpa i hi nuam tektek hiam mate. Meigong tampi tak om mah mate. Hih kamsangpa i zi le tate meigong in ah a sum a leiba ten a zi a tapa laksak sawm, a nu lungkham in a om lai santak in ah a leiba loh nadingin kamsangpa tungtawnin a tapa suakta hi. Guaite khat veivei ciangin ah, meigong tampite lakah Pasian min a than nading meigong i hi nuam hiam? Meigong i hi hiam? I hi veve, i tuak veve Pasian a minthangsak mi i hih dingin ah tuni in ah Jesu hong suah lungdamna, Jesu hong thawhkik vangliatna hangin ah i hihna mun tektek ah i mittawtna pan, i khabaina pan, i meigonna pan, i lungkiatna panin ah Jesu vangliatna tawh a thokik zo nuntakna ah mimal khat ciat Pasian in hong tonpih ta hen. Jesu hong thawhkik gualzawhna in i minam sungah gualzawhna taktak i ngahna hong suak ta hen cih tawh hong khum ning ei, ka lungdam ei, Pu Thangpi hun nong piak sese. Lungdam mahmah ei. Zang nuam mahmah ei maw, Easter Sunday, Easter Topa Jesu eite a dingin ah hong kipiakkhiatna mate, sihna panin ah nuntakna i ngah theihna a tomkim cingtakin nong gensak manin lungdam mahmah cih tua thakin ah hong gen nuam phapha ing ei. A za ngai khaten zong thathak lakna hi dingin ah, kei bangin mataw, thathak ngahna hi dingin ah ken lamen mahmah ing ei, Pi Lulun lungdam mahmah ei. Amen. Lai Siangtho audio bawl mah in om cin hong nasia mahmah ci. Tua tawh kisai zong a tom cin kim cing khat nong gen dia. Audio na bawl maw? Hong gen ning ei mate. Tua ka gen nop hi mah ei, ko zong khatvei hoihtakin a gen nung cih khat ka lungsim vawh om in ah. Lai Siangtho pen i om, i kisim zo lo a diakdiakin gam thumna omte nasep kigim mate. Ina i paisuk i paitohna zong Lai Siangtho pen kisim man ta dih lo, susi zialte bang ni thapai kidim ina. Ina ken i lai ka gim cianga Lai Siangtho ka sim man lo ciang audio a ngai zel mate, hi Lai Siangtho app te a Thuciam Thak teng bek audio a na om. Ina ken aw ka gim ciang ina ken hi Thuciam Lui a Pasian kammalte zong audio in ngai nuam si nge cih ka lungsim a om ina. Tua tawh kituak mah a, ka lawmpa zong, amah zong Pasian in a lungsim a na khoih e. Ina tua khit teh ko zong aw hi pen en sem khe leng ei mahmah in zong tha ngah ding hang a, khatvei ciang ina mihing pen dam den ding cih kigen thei lo. I mitte in khuang mu nawn lo ina mate, hoihtakin pau thei nawn kei leng, i bil in zong za nawn kei leh tua ni ciang ina i sep nop hang sem thei nawn lo ding i hih man ina, i bil in a muh a zak theih lai, i mit in a muh theih lai, i kam a pau theih lai ina Pasian a ding le mite a ding phattuamna i sep theih pen ahih khak leh ci ina ka kipan vua. Nungkum November, December kha in kipan ina March kha ciang ina zawh sawm teitei ni ci ka gel vua ahi hang ina, banga zetna tampi tak om zel ahih ciang ina zo lo dekdek ahi hang ina zo ta hi ung maw. Tua zo ta March kha sungin zo ina tun khat khit khat in upload lai ina, waiting list khat, schedule taka update, ka upload to uh hi ina, na ngaih nop uh leh Zomi Thupuak YouTube channel ah ong na ngaihsak thei ding hi uh teh. Tua khit cianga hih Pasian kammal ka genna hang un ah ko innkuan sungah zong Pasian in a kammal thupha hong pia a, minam dang mite a ding hi lo, kei mahmah le ko innkuan in tha ngah, nang zong tha ngah ding hi teh mate, na ngai un, na kimu ciang ina mawtaw hawl kawm ina zong ngai thei ziau ding hi uh teh. Ahi hang ina ka ngaihsutna pen un ah lunggim mi khat ina YouTube pen ki-en pahpah e maw, YouTube pen ki-en pahpah a kuakua ina, a tua a upmawh lohpi khat ina ei a pen na meksak ding ina, lungkia mi khat in hih Pasian kammal na za kha ding, na ngai kha citciat ding ina, Tua cianga a lungsim thahat din Pasian tawh kizopna a neih zawh nading cih zong ka lunggulh mahmah. Hih pen Mangkam a kipau hi lo, eima kam ahih ciangin ka innkuanpih teng, ka u ka nau teng, ka beh teng, ka mipih teng in ah Pasian a phattuamna lianpi a ngah zawh nading deihsakna lianpi le Pasian in tu ciang ka nupa uh na, ka innkuan uh na nuntakna hong kop, hong piakna Pasian tung vuah ka lungdam lahna uh na mate, tua teng ka hih zawh, Pasian hong hihsak zo ahih manin nakpi takin ah ka lungdamna uh hong pulak hi ngei. Ina tua khat hong, excuse khat hong ngen leng. Ko Lai Siangtho, kei bang hi leh Lai Siangtho sang kah cih leh tua dan a professional tak ka hi lo mate. Pawlkhatte kammal lawh dan a kipan min lawh dan, a mun lawh dan hong kibang lo thei mai ding ahih ciangin ah a za kha te in ah aw lawmlawm hi nong ci uh leh zong mate, hong gen kik un, ka siam tawp un ah ka nupa un bel ka hih uh in ah hi hang in ah, min hong cial in ah ka hih uh hi lo in ah ko le ko kipumpiakna mate na dang sem bel lo a, hih bek nasep a nei in ah ka sep uh ahih manin ah kicin lohna tampi tak om kha ding. Edit zong ko mah, a khum zong ko mah ka hih uh in ah khelhna tampi om thei kha ding ahih manin ah, gentehna bangin ah, aw, hih pen ci khial lo deuh uh na ci uh leh zong ko pen mate, a bawl pha dingin zong kiging mahmah hi ung maw. A puah pha dingin zong kiging mahmah hi ung. Hih hangin ah Pasian in ah i minam sungah, Pasian i gam sungah Pasian kammal hong tangtungsak hen la, Pasian i zahtak kim tek nading, i gam sungah, i minam sungah Pasian zahtak kim lehang nuam mahmah ding ahih manin Pasian kammal thupha i gam sungah hong tung ta hen, i minam sungah hong tung ta hen cih maw. Thupha hong pia ing ei. Amen, amen. Nasepna bawlnate uh zong i biak Pasian thupha hong pia hen la mate. Dena na gen pawlhuaite hong puah theih ding kammal ahi zongin ah bangci a hi dan hi dan hi leh ci a pawlhuaina mun om leng theisak un na cih pen thupi sa ing maw. En kipuah nopna lungsim i neih ta ciang flexibility, adaptability neih nopna mate Pasian nasepna ah tua pen thupi sa mahmah ing ei. Pasian Topa Jesu in ah a nungzuite kianga genna ah, kiniamkhiat dia sang pen a om makaite pen a nuai servant hi a cih mate tua. Ei makai hihna ahi zongin khat peuhpeuh ah servant leadership style mate. En kei hih khempeuh man hi kei cihna mate. Kei ko bawl khempeuh man hi cih hi lo in ah, i bangin ah i hih khopna, hihnate ah hong gen leu cin kipuah thei ding. Tua ciang Pasian kammalte zong a thuk a, a muibun zaw a ei minam ta ding maw, Zomi le Zogam a dingin ah tampi tak kisep thei ding cih tua hi man thupi sa mahmah ing maw. Lungdam mahmah ei, Easter weekend tawh kisai ahi zongin ah, tua khit ciang hiah Lai Siangtho audio tawh kisai tomkim cing takin ang gensakpi Lulun tungah lungdam maw. En mailam hun ah zong hih sanga bangci a na tampi tak a sem zo zo ding a i biak Pasian thupha hong pia lai ta hen maw. Oh, ya, oh, bang khat ah Zomi Thupuak panin maw, YouTube channel panin ah comment ah hong gen nei te khat vei hong gen lai ding he. Zomi Thupuak pan, en khat. Zomi Thupuak pan kingai thei dingin ah ko Lai Siangtho simna pen Myanmar Bible Society te at pen maw, tun Zokam zong nam thum banga om in ah, a tamzaw pen ko i Myanmar Bible Society te at sim zaw maw. A hiang pawlkhatte kician kei hi sang Zokam Lai Siangtho sungah kician zaw deuh veu ka cim, ka cihte uh bel tang khat khat me, tang lianpi khat khat, khat le nih ka sim khakna uh zong om in ah, a hiang a tamzaw mate i hi i 2017 a TDM panin ka sim uh hi ei maw. Ok, lungdam ei. Tua hi leh tuni tak Easter weekend zong ahih teh, tua tawh kisai ya a gen nuam Pu Khat Thang ei zongin ah, Pu Mangpi ei zongin, Pu Sawm Lian zongin a gen nuam pom leh tomkim cingin ah hun la ni ei maw taw. Om kei leh lah, i news lam pai leng maw. Happy Resurrection. Ci ni in ah, Topa Jesu pen sihna zo a hong thawhkikna i pahtawina hi in ah, thu um mite a dingin ah a manpha penpen ni khat hi ci leng zong kici thei hi maw. In a tamzaw in ah Easter ci-in ah i thei a, Easter i a nungsang ah a om ahih leh pen Topa Jesu sihna zo a hong thokik hi cih tua Easter Sunday hong tung ta hi ci-in ah, 2026 Easter Sunday dong hong tun Topa tung lungdam ko hang in ah, hih bangin ah thawhkik ni hong tun simin ah i phawk ding bang deih ka hiam cih leh a tom mahmah in ah, mihingte, mihing i hih mah bangin ah kigim thei, kitawl thei, kidah thei, kibah thei, kina thei, kisi thei in ah ki-om a, lungkia, khuangai, lungleng, lungzuang cih bangin zong ki-om thei in ah, i sep i bawlnate zong lawhcing lo, tangtung lo cih bang zongin ah i mabing kei in zong ki-om thei. I manawt ding mahmah zong mabing kei cih bang, lamkal ah awkcip a, a khawl dinmun zahphial in ah mihingte i nuntakna om thei hi maw. Gentehna in ah mawtaw i hawl ciangin ah a battery hong bei leh, lamet lohpi in a battery hong dawng leh, i mawtaw pen start thei nawn ngiat lo in ah din khawl kul in ah, Topa Jesu kibawlsiatna thuak in ah singlamteh tungah a nuntakna hong piak khit ciangin ah, nungzuite zong tua mah banga Topa Jesu pen hih banga hong thokik nawn lo ding cih nungzuipite in ah um uh, lamen uh ahih cianga, amau bing in ah a nasep ngei tek uh, a sem dinga ngabeng dingte zong gun lam mah zuan cih pen ah lungkia in ah mai lam nawt theih ding bang in ah tuat nawn lo in ah lungmang in ah om maw. Tua mah bang in ah eite zong lungmang mabing kei a i om laitakin ah, i mawtawte den a i gen danin awkcip in ah a battery bei bang khat in ah mai nawt thei lo ding in ah i om laitakin ah jump start, i battery pen hong hing kiksak ding jump start khat i neih cianga, tua in pen i mawtaw hong start sak kik in ah i mailam a nawt thei ding le i tup i sawmna teng manawt a, a zuan thei ding, a tung zo ding in ah, a thak in ah, thathak hong guan in ah, lungtaina tawh kidim in ah kimanawt thei hi maw. Tua hi in ah hih Easter Sunday hong tun sim in ah Topa Jesu pen sihna zo in ah thokik hi, a sisuak hi peuhmah lo hi. I Pasian, i biak Topa Jesu nungta hi mate. Tua ahih ciangin ah i lungkiatna khempeuh, mabing i kisaknate, i dah i kahna, i lunglen khuangaihnate khempeuh Topa Jesu hong thawhkikna phawk in ah, a thak in ah i battery-te jump start bawl in maw, a thak in ah i set nu pha ding in ah i tup i sawmnate manawt suak zo ding in ah tuni Easter Sunday ah thu-um mi khempeuh Topa in a thak in ah thupha hong pia hen aw. Lungdam ei. Lungdam mahmah ei Pu Khat Thang. Zak nop ei. A thak a, thathak lakna hi ding mate, kum khat kum khat i start phapha ding, kipuah pha to ding, ki-renew ding ci ni, kha lam ahi zongin, taksa lam ahi zongin mataw, kithak suah ding, tua hi leh tha kihat ding ci mataw. Thupi mahmah ei Pu Khat Thang. Pu Mangpi nang tawm nong gen dia. Easter Bible gen nawn kei phot ni. Ok. Lungdam, tuni tak news dang zong gen ding. A masa i mite pen Pasian thu um mai, thu um i hih mana, bangzia Pasian thu tawh kipan ci ni maw. In i bana, a bana pai ni na tua hi leh, tuni tak news lam tawh kisai mataw, Kawlgam tawh kisai tu laitak bang zong i Zogam hi, i Middle East a galvai tawh kisai Kawlgam sung, leitung mun tuamtuam bek hi lo, Kawlgam, Zogam na leng banga zong hi bangcia namgimtui tam man ahih cianga lamsak Kawlpi le Tonzang bang zong cycle bekbek nangawn zong teng a teng bangza teng li teng thum teng li bang ngen uh ci phial mawk uh. En tua tawh kisai mah tawh Zogam lam bang i kiho ciang ei lam bek a CG khang hi lo tun US bang zong tampi pek li pek nga diesel bang pek nga val tung ci ni maw. En a dangte zong kah toto. Ahih cianga Kawlgam thu tua galvai i kizom bek hi lo. Tuletak Kawlgam ah zong thupiangnak tam khia mahmah ci ni maw. Thu tuamtuam galkap makai thak khawng kumpi makai thak khawng om hi teh. Tua tawh kisai Kawlgam thu tawh kisai thu tuamtuam Pu Khat Thang tung panin ah mah tawh ngai ni. Theih teng maw. En dot nop un zong kidong ding. Behlap nop un zong kibehlap tek ding. Lot lot lat lat a gen ding maw. Nils. En disclaimer ding in a bel tuni tak ko ka sim khak ka bat khak teng uh ong hawm ding ka mah pawlkhat zong news pen up to date khol lo thei maw. Ahih manin ah news te ko sa na theih zawk uh zong comment pan tua pen tua ci tai ci leu cin zong mite na theih thak nang hi pah ding mah tawh. En ka gen khempeuh pen tamzaw bel ka sim tung pan zong manin cin mai zongin ah up to date khol lo zong om thei ding manin ah tua nong telsiam ding uh ci tua ang gen nong ngei maw. Lungdam ei Pu Khat Thang hun a pia hi ni ei. Lungdam ei le, tom thei thei na gen sawm nin maw. I theihsa tek hi phial mah ta le ZDF live panin ah kipulak nai lo hi teh Kawlgam pen i lamet le i theihsa tek mah pen ah ong piang toto in ah a beisa December 2025 a kipan election a bawl toto uh. 2026 ong tun toh ciangin ah election ong zawh bawl. Tua khit ciangin ah Hlutdaw ong sam uh. Tua khit ciangin ah Tamada April ni 3 ni-in ah Tamada te ong teelkhia uh in ah tua tengah Tamada teel dan zong galkap kusle te in ah amau khat duh Tamada thum a kiteel in galkap lam pan khat teel, tua pan a Pyithu Hlutdaw pan khat teel, Amyotha Hlutdaw pan khat teel uh in tua teng thum pen Pyidaungsu Hlutdaw ah vo uh in ah a tam ngah penpen in ah Tamada a ngah, a tam ngah nihna in ah duh Tamada tit, a tam ngah thumna in ah duh Tamada nit cih dan hi in ah i mi khempeuh Kawlgam mi a tamzaw le leitung naingan yi Kawlgam vai a kinte in ah a upmawh uh a gen kholhkholh mah pen ah a tam penpen Pyithu Hlutdaw panin ah vote a tam pen tawh a ngah pen galkap, Kawl galkap mang pana puansuah a, mah tawh Tamada hong suak Bogyoke Min Aung Hlaing suak ve maw, tuna bel Naingandaw Tamada U Min Aung Hlaing suak lo dia maw. Tua in Tamada ngah in ah, a nihna ah hih Sakasa hun lai peka kipan a kizang mahmah ci ni maw. U Nyo Saw, amah zong galkap puansuah khat mah hi in ah, amah pen ama thu a kigenna pawlkhat ah popular nuam khol lo in ah om khinkhian, ahi hanga a khuak hoih le a kizang thei mahmah lam khatin kigen maw, ama dan pen maw, ama pianzia hi in a kilang lua a om vava khol nuam lo pawl. Ahi hangin ah nasep pen kician le a zo mahmah pawl khatin kigen maw. Aman pen amah galkapte i teelna tawh duh Tamada tit ngah in ah, tua panin ah Amyotha Hlutdaw pana a kiteel Daw Nan Ni Ni E cih pen Kayin te hi in ah USDP party pan mah hi in cin, 2010, 2015, 2020 cih bang, 2025 kiteelna khempeuh ah a kihel in kigen in ah, Hlutdaw a mat a, a ngah toto, a yi cin nei mahmah khat le a kician mawh lo khat hi ci-in ah kigen maw. Tua hi in Tamada panin ah Duh Tamada khatna, nihna cih bang in ah a kiteel zo hong suak ta in ah, bang le bang le a sui ah koici bangin ah hong phuaih ding uh hiam cih muh nop toto lai in cin, Kawlgam naingan yi pen kumpi thak khat, bangci dia, a mi hi teng mah a hi phial zongin ah a thu a, a thu kawng khat a kihei dan suakin kalsuan dan khat koi bang hi ding hiam. A tamzaw in ah naingan yi a ni kata a lihlate i genna diak a bangci gen uh hiam cih leh, thukhunpi, 2008 Achikhan Upadi pen pawlkhat puah ding lam sangah hanciam sawm uh hi ci-in ah kigen hi maw. In hih 2008 Kawlgam thukhunpi, Pingpei thukhunpi a ci zong om in ah, hih thukhunpi pawlkhat hong kilaih ding dinmun ah om kha ding hi ci-in ah kigen hi maw. A laih zo ding zong amau teng mah hi in ah, a hoih theithei a hong laih toto ding uh, tua pen lametna nei hi hang maw. Tua khit ciangin ah Taiyanta lamte tawh kisai in zong pen amah i Pyidaungsu tawh kisai i buai pen sawt lo mahmah ta ahih ciangin ah bang le bang le hih Taiyantate pen a khuan a yi a gina zaw deuh maw, kilillu shuh, kinawlkhin lo mahmah ta ahih ciangin ah hih Taiyantate a dingin ah a khuan a yi, bangci a minam tuamtuamte in ci ni maw, Taiyanta cih ciang i vekpi a Taiyanta hi hangin a Kawl a Zo a kuakua Taiyanta vive bel kihi in, minam tawmte hi ta leh, minam tamzaw deuhte hi ta leh, i vekpi in ah a khuan a yi a kikim zaw deuh ding leh ei minam neu tuamtuamte in zong ei gam, ei mun le mual, ei minam dungzui in ah a khuan a yi yahpai khuan tuamtuamte pawl pen hong kihong zaw deuh ding. Mate, nidang dan a hong kikhak cip, hong kinelhsiah cip cih bang om thei lo ding. Le ei i deihna khat, i minam hihna khat deihtakin ah kiphu thei zaw deuh ding, lampi zong kihong zaw deuh ding hi ci-in ah lametna kinei hi maw. Tua ahih ciangin ah ei Zomite zong Pasian hehpihna tawh Zomi Amyotha Party, Zomi National Party a i din theih pen Pasian thupha hi in ah, Amyotha Hlutdaw ah zong kozale thum bang a va tu ngiungeu uh hi in ah, amau zong hih theih zah ma i minam lapsang theih nading le i minam, i gam, i hamphatna ahi zongin ah i minam a dingin ah kal thak suanna ci ni maw, ahih kei leh i gam a dingin ah khantohna tuamtuam a hih theih tawpin ah hong phu dingin lamen hi hang maw. A kuamah peuh in zong hong tua cih zaw deuh in i cih a om leh, i deihsak a om leh, tawsawn theih leh i teel hi mawk ahih ciang maw. Ei tang dinga, thugen dinga i teelte hi mawk ahih ciang, a nung pana tawsawn huana panpih theih a om leh panpih a, i kalsuanpih ding hi cih khat pulak nuam hang maw. In mawtaw khat ahih kei leh tembaw khat a tuang khawm bangin kingaihsun leng, i manawt nopna, i tupna, i lungtupna, i tundong, i vekpi in ah sawn khawm a, ahih kei leh i vekpi in ah i painopna mah tawh kibangsak a, i hanciam khop ding, i mapan khop ding kisam mahmah ding hi cih tua thupi mahmah ding cih pulak nuam hang. In a Zomi deihsak le Zomi a ding mapang citciat hi napi in ah, khat in a mailam kai, khat in a nunglam kai, khat in a panglam kai, cih bangin ah i kaihna kibang ngeingai lo in hi mawk leh i gunkuang maw, i tembaw maw pen kitamkham ding ahih ciangin ah i kaihna khat, mate, i manawtna khat kibangsak in ah tua tawh i vekpi in ah sawnhuan, kaihuan cih bangin ah i vekpi in ah i pankhop loh phamawh ding dinmun tung ta hi hang cih tua kiphawksak nuam hang maw. Tu-in ah Hlutdaw sunga omte zong pen bang ciangza ka hiam cih leh, nidang in ah gentehna in ah i min mai-ah a Kawl lai-a U, mate, ahih kei leh Daw, ahih kei leh Mawng, mah cih dan a Kawlte tuansak dan a kituangsak in, tu-in ah pen Hlutdaw a bang i tangmite bang Pu hong cihsak maw, a U cihte pawl pen hong phiatsak cih bang dan, gentehna Pu Pau Lun Min Thang cih dan, Pi Ci Ngaih Mang cih dan maw. A Dawte pawl pen hong helsak thuah nawn lo. In Mawnte bang ci leng, Daw Mih, Mih a cih nak leh amau numei a cihna hi in ah, a tua mai a Daw pen helsak teitei cih khawng tu-in ah helsak nawn lo cih dan maw. In tua ciang Kayente Vice President thu nu bang pen Daw Nan Ni Ni E ding pen a Daw pen lakhia ta lel in Nan Ni Ni E cih dan maw. Tua bang dan khat hi. A minam tuamtuamte i hihna pen thupi simsak ta uh cih tuate pawl thu neuno tawh a kibat hang lampi tampi tak hong kihong toto ding dinmun ah om in ah, a hoih lamah a sia sung pan a hoih zong om veve ahih ciangin ah, hih a sia sung panin ah a hoihte la siam a, mate, i minam a dingin ah kilamthakna khat a piangsak zo i hih ding tua thupi ding hi cih pulak nuam hi hang maw. In i gam ah pen khua tuamtuam ah tun zong galkap ding a, a kuakua ci ni maw, thautawi tuamtuam ten ah amau mi ding a zawhthawh thu tawh kaih khawng, lak khawng maw, tua nu le pa phalna om lopi, ahih kei leh kum cing nai lopite khawng hih dan a kikai ziauziau cih khawng zong kiza in ah, tuate pawl pen ei Pasian thu umte diakdiak in ah i Topa Jesu pen leitungah a kinengcipte a honkhia ding le a kilauthawngsakte khamuanna lungmuanna a pia ding a hong pai, hong gum pa Topa Jesu a um a biate hi zawzen i ciang a, i Zogam ah hih bang a lauthawngna le zawhthawh thu tawh gamtatnate om nawn loh nadingin ah Topa Pasian in zong thupha hong pia hen la, hong piangthak maw, tua hong omthak hih kumpi zong Topa Pasian mah in ah thupha hong piaksak a, hong zatsak a, i gam le i minam sungah launa linnate om nawn lo ding mate. Hih dan a zawhthawh thu tawh kimawk kaih ziauziau cih khawng mate. Nu le pa ding dinmun ah i kituat ciang i tate khawng kum cing nai lopi khat in ah hong laksak ziau, kum cing sai zon khat in ah hong kaihkhiatsak ziau cihte pawl pen nu le pa dinmun ah a om hi leng a baih lo ding hi maw. In a suah cil a kipan nute dinmun bang hi leh kha 9 bang a gil sungah pai in, tua pan suak in ah a nawizu tawh vak in ah, naungek cil pan a deihtak a pattah khat pen tangval nungak kei a hong om ciang a khat in inn pan a kaihkhiatsak ziau cih pen, hihte pawl pen bang ci a, mihing bat lohna, bang ci a, mihing khat le khat sana thauhtha chin om lo ci ni maw, kikhualna om lo lua, ei le ei dinga kikhualna, kuchinsa ti a om lo lua mahmah nasepna ih ciangin ah hih bangte pawl om loh nadingin ah, mailamah kumpi hoih zong Topa in ah i kumpite, mite muhna ah bangbang ahi zongin ah Pasian in ah ei a dingin ah a hoih lamin ah hong zatsak a mate, i minam sungah launa linna om loh nang, hih banga zawhthawh thu tawh kibawlsia kikaihkhiatna, ut lopi a gal kap ding ahi zongin, gam sung kuan ding ahi zongin ah kibawlna cihte pawl hong om nawn loh nangin ah hong piangthak tua 2026 a hong om thak kumpite in zong gambup a dingin ah a hoih theithei a na hong sep ding, tua pen i lunggulhna hi maw. Tua hi in ah i Zomi palaite ci ni maw, i Hlutdaw kuzalete in zong tuate pawl ah nakpi takin ah mailam ah na hong sem a hong lawhcin nang uh, tua pen thungetna phawk ni. Tua hi in ah i 2026 sungah kikhelna lianpi a hoih lamah hong piang a, Kawlgam bup mate, a suakta le a nuamsa a khangto gam le a khangto minam i suah ding, tua pen thungetna phawk tek ni. Mihing tha tawh na pen hamsa mahmah in ah i lungsim bangin ah piang datdat het kei in, tua ciangin ah Topa Pasian mah in ah hong makaih a hong panpih leh tua bek mah Zomite in ah i suan i muan, tua hi in ah Pasian in zong na sem takpi hen la mate, hong uk kumpite a lungsim uh hong lawnsak a, kumpi hoih, makai hoih, a Zogam mahmah zong makai hoih tampi hong piankhiat nang le, tua khit ciangin ah launa linna a piangsak hunsia sungah, hunsia sungah a kiom hi in ah, hih hunsia sungah launa linna buaina tampi tak zong om in ah, a tua lakah ei pen a hun a siasak le launa linna a piangsak lamah i kihel khak loh ding, tua pen thupi mahmah ding hi cih tua kihanthawn nuam hi hang maw. In ah a sia lakah mate, ei pen a suksia zaw dinga a piangsakte hi zaw lo in ah, hih a sia sungah a hoih lam mate, khuamial lakah meivakpi bangin ah i tang sesa zo kei zaw in ah mate, huai meivak no khat bangin ah hih khuamial sungah khuavak kiukiau khat a tangsak bek hi zo leng, Zomite ei le ei khawng a kilauthawngsak le ei le ei a kibawl siasia hi lo zaw in ah, ei le ei khat le khat kihu a, kikem a, a kigum a ki-it minamte hi zaw leng cih khat tua lamsang manawh ni ci-in ah kigen nuam hang ei. Topa in ah thupha hong pia hen aw. Amen, amen. Zang nuam mahmah i thuthakte maw. I ZDFI live i hih loh zong sawt in ah thu a gil mahmah teng mah Pu Khat Thang in ah hong gen pah lian in ah lungdam mahmah maw. In a za ngai khempeuh in zong, i nuntakna ahi zongin, i gam le lei i puahnopna dan ahi zongin ah, a zat siam tek dingin ah maw taw, a san siam tek dingin ah i biak Pasian thupha hong pia hen la, i lungsimte hong puahpha in ah, i minamte koici leh khangto ding hiam maw taw, koici leh hang, mite mai-ah madawk zo ding hiam, tun den ah hong gen pak bang, hong mai-etna uh ahi phial zongin ah, ute dawte hong zatsak nawn lo in ah, pu pi hong ci uh pen en i zat zat khit hi in maw, ZIUSA bangin ah, ei teng mahmah zong a kizang ngiatngiat hi in maw, thupi e. En tua pen i Zomi movement a dingah a hoih mahmah. Sia Mung Tawng pau kawm leng nasia lua cih ding hi maw. Nasia lua hi in ah, bangci dei a, gam kang ding khat zong meisah ai cia a to khat tawh a ki a kang hi in maw. Neuno a bat hang a i pen ong lian tektek thei ding hi cih tua lametna lianpi nei hang Kawlgam tawh kisai maw. I nei gamdang panin bel i hih thei ah tha pia ding, bangci i thapiak dan siam ni ci hi mai gamdang a pawl maw. En thapiak dan pen i Kawlgam kihei ziah tawh tuak i minamte haksatna gentheihna a tuah loh theihtheih nading uh i hanciampih ding. En a to ciangin zong bangci a hi ei thu umte i mah bangin ah Pasian thu tawh kituak a bangci a peace force i hih zong peace force in ah i minamte a gentheisakte hih khak loh ding tua thupi mahmah maw. En ei le ei gentheisakte makai khawng i hih khak leh tua pen, tua gu pen bangci a makaite i sung bek hi lo i minam bup in ah a kithuak lawh thei ding i mah in ah makai a sem khate peuhmah in zong ding in ah Easter Topa Jesu eite gumkhia dingin hong tuahsuk laitakin a nungzuipite kiang a gen mah bang mate, makaite in ah servant leadership i neih ding thupi, i nuai-ate in ah mipite in bang deih hiam mataw, mipi a ding gam le lei a dingin ah i kalsuan nading bang hoih pen hiam, i gam khamtoh nadingin ah khat le khat kitotdet tawh i gam hong khangto ngei lo ding in, tua ciangin ah tu laitaka i ut a i kei zong kumpite pen Lai Siangtho zong kumpite thu i mang ding cin a vek khempeuh mat nang bel a mang lo teng a pusuak khek hi te, a sunga om teng in a ut le ut kei a hanciam theih bang a mate. Ei khantoh nading, i minam khantoh nading, gam le lei a ding hanciam theih bang a hanciam ding, tua thai piak siam ding tua thupi maw. En ken tua kong gen beh teng a hoih teng laksak a hoih lo ka pau khel om le zong mataw, tuate hong na ngaihdamsak un la, tua khit ciang Pu Khat Thang gente mahmah zong a malkim thupi maw. En na na ngai kik un mate, tua ngai kha Pu Khat Thang a pat pan hong gen, Pu Khat Thang bek lo Pi Lu Lun maw a gente na na ngai kik leu cin, ka live zong nai khat cing nai kei, ko pongman live pen khat le lang nai nih khawng hin maw, a tom pen. En ka live sunsun ciang sau thei in ah na na ngaihsak kik leu cin thupi thei mahmah hi cih mate, minam le gam a ding a nem taka ahi zongin panna khat peuhpeuh ah i minam a dinga a hu ahi ding, ZDF ai, a masa na bel ZDF tawh kipan ZDF in zong peace force a kideih hi maw, kipat a vong in i galte nawk khen in that nin bang nin ci hi lo, i gam le lei hu ding. Sia Pau Khai cih mah banga Zomi identity, i identity pen i gam mahmah sungah identity a om ahih ciang leitang tungah maw. Inn tualzangah mite in ah nuamtakin ah ong sikza ni a cih mah banga. In tua pen nidang ciang ei inn tualzangah pen eimah in i uh bang cia limtaka mite ong sik phial le zong ei deihna dana a kalsuan theihna hi nading tua a hanciam nuam hi hang maw. Tua ahih manin ah koi bang mun bang mun panin ah gam le lei na pang zongin ah i kisiat nading ahi loh ding tua thupi hanciam mahmah ni cih tua mah tawh. A tomin ah tomcik cimawk leng sau kik tan mah kong gen dandan le. En i Kawlgam vai pen Sente in zong lungdampihna thu gen khin maw, tua kumpi thak a teelna uh, tua khit ciangin ah Russia in zong amau gen khin, en gam liante in zong gen khin pian ta ci ni. En bangbang ahi zong a mi in ah leitungah daihna a deih tek hi mah tawh, kitotna pen in ah khantohna pia lo ahih manin ah daihna a deih tek hi. Tua ahih manin daihna deihna kawmkal ah tu laitaka Middle East ah hong piang, dena Topa Jesu suahna kuam maw, Topa Jesu pen Middle East pan hong suak hi na, amah pen i mang Europe nuai lam, tua khit ciang Middle East a nung lam suak ve maw, i Asia lai hi, Africa lai hi, mang suan lai pian maw, Topa Jesu suahna lian pen lai pian teng khat a om mawk e. En tu laitaka buai mahmahna, i buai mahmahna ci mai ni, i gal pianna ci ni. En tua tawh kisai Pu Mangpi na ama i muhzia, tomin hong gen le mah tawh, a tomcik na gen, na gen theih tantan, na gen nop tantan, a thu a kipat zia ahi zongin mah tawh, a thu in bel tampi takin zong bel theih khin sam nin maw. En tua nang hong gen inla tua banah i zop nop le en a dang teng zong tua khit ciangin ah holimna tuamtuam zong i nei kei de mah tawh, US vai cih khawng maw. En live hong ente sung panin zong na khat comment pan dot nop nom le hong dong leu cin mate, tuate kong dawn theih bang nong dawng ning maw. Ci ni le Pu Mangpi hun a pia ni. Lungdam ei Pu Mangpi. Ei, lungdam peuhmah ei Pu Thangpi. Tuni tak ZDFI Live khatvei nei khawm kik thei hi manin ah hun hong pia, hun manpha hong pia i biak Pasian tungah lungdamna gen masa hang. Bek tham lo in ah Good Friday te kantan in ah a sawt lo in ah US lam bangah Easter Sunday tawn thei ding, muak thei ding hi ta hi manin ah i lungdam mahmah hi. Kawlgam lam, India lam, nisuahna lam gam a omte a dingin ah Easter Sunday zong a tungtung ta hi in cin, bangbang zong ah hih hun sungah Topa in ah lungnopna, daihna, gualzawhna hong pia ta hen ci-in ah ka thu hong pan masa nuam ing ei. In ah tuni i gen nop, kei gen ding a hong kiseh pen Middle East tawh kisai, Kawlte in ah a si le pai ci-in ah, a diakdiak in ah tu laitak a a hot mahmah, tampi takin zong i lunglut, Iran te le US te, Israel te maw taw, gam thum hi in ah, leitung a gam hau penpen le gam vanglian penpen, super power ahi America le gam neu mahmah khat, a hiang a lah a thak mahmah khat ci mai ni maw, zasan dan le Israel te kipawl in ah Iran pen a vikna uh hi mai in ah, gal bel a piang ding ci-a bel a kingimngim, a kingimngim uh hi in ah, a diakdiak in ah US le Iran bang kum 47 sung bang a kiho nawn khol lo a, kilangpan a gawt cih tak a kigawt uh hi in ah, tu kum February kha 28 ni in ah Israel le America te in ah thei khol lo in ah maw taw, liat tapiat ci-in Kawlpau in ah, Iran te khuapi Tehran kap in ah, Iran te i makaipipa, a Supreme Leader uh a cih, a gawngsawngpi uh Ayatollah Ali Khamenei a inn mahmah a kap uh, a inn phualzang a va kap uh hi mai in ah, thau vantung pan a bom a khiat uh, dongci tawh i dem bang dem thei khang in ah a va khiat uh hi in ah, tua hun lian laitak pen zingsang lam nai 8 nai 9 khawng hi tuak in amau hun in ah, a zi a ta tawh zong om hi tuak in, tua ciangin ah a galkap mang le a thu kikuppih honpi khat zong a inn ah hawh ngeingai in ah zingsang thu kikum khawm a om laitak uh hi in ah, Israel ten zong tua mah thei in ah, i lawmte bang hun in ah kituah thei ding a, bang hun in ah hih leng hoih ding hiam ci-a a vil zawh uh pen a kum 10 bangzah hiam khat bel hi kha in cin, tua hun lian pen ei hih hun hoih ngei lo maw ci-in ah, galvan lengte leng tilto in ah Israel pan a taitul tampi tak pai in ah a va kap uh a ngaih ci mai ni Kawlpau in ah, upmawh lo san laitak a, upmawh lo laitak a va kap uh hi in ah, nakpi tak in ah a si a mang zong tampi tak om, buaina zong piang hi cih tua Iran gal kipatna i theihna ciang tua gen nuam hang in ah, tua tawh kituak mah in ah gal pen hong piang toto in ah, Iran ten zong dawm tuan lo. Amau zong a kum 10 tampi tak mah a na kigin uh dongpian, dongci ahi zong, tu hun tak ciangin ah leitung kikhel in ah, gal kidona dan zong vanleng khawng bek zong hi nawn lo, tank khawng, thau khawng bek zong hi nawn lo in ah, drone sitpuai zong cih theih hi mai in ah, ahi Ukraine lam, Russia lam khawng ahi zongin, tua Middle East mahmah zong drone pen el zen a kizang hi mai in ah, Iran ten ah drone pen hauh cih tak a a hau hi mai in ah, Shahed a cih drone te khat ciang a dollar 20,000 khawng a man hi in ah, tua kapkhiatna nga pen Israel te le America ten ah dollar million 4, dollar tan 4 bang a man tawh kapkhia mawk uh ahih ciang a, a sum mahmah pen nak sop lo mahmah uh hi mai. Lawmten 20,000 tawh kap in ah, a galten pen tan 4, million 4 man tawh thuk kik uh in ah, kidal zo liamliam ci hi mawk in, Iran ten la tua pen drone pen bel hauh cih tak a hau, Kawlpau le yilo tone maw taw, tuizat a zang hi mai in ah, khah cih tak a khah hi mai in ah, Israel lam a deih tak a khut in, Israel bek zong khut lo in ah, America te i sitsakhan omna Bahrain khawng ahi zong, Kuwait khawng ahi zong, Oman khawng ahi zong, Saudi khawng ahi zong, UAE cih khawng a kipan in ah gam tampi tak America tawh a kipawl gam teng khempeuh ban kap uh. Lawmten a kap zenzen lo hang pen Iran ten ga ban kap kei uh in ah, a bang hang hi ding a le, Bang hanga hih teng a om muang kap photphot uh hiam cih nop kei hi in ah, ahi zongin ah hih gal kidona pen a gal kido cih bek zong hi lo in ah, sipuai a kidona zong hi mai ta in ah, leitung a gal a pian pen a tamzaw pen bel a gal a naingai thu le la tawh kiho thei lo kigal, maw tawh naingai kituak lo in ah kigal kido gawp cih sangin ah sipuai pen tampi tak a pa hi mawk in, tua hangin ah zong America le a pawl lamte a dingin ah a haksa ding, ci mai ni, Kawlpau in ah a thihna dingin ah a sipuai teng mah zong a ban kapsak uh hi in, leiseih khawng va kap, hotel khawng kap cih dan hi in ah, bek tham lo in ah yinan chetseiyong khawng ahi zong, yinan huanna khawng ahi zong cih dan in ah Iran ten zong gal hi ta ahih ciang ahi pen thuman maw, thuman maw lo maw, kilawm maw, kilawm lo maw cih om nawn lo in ah, nong sim uh le ko zong zah kei nong ci in ah, deih taka a vui tang pen khut, cih taka khut uh hi in ah, tang tawm nawn peuhmah lo. Hi in ah Israel lamte zong dal cih tak mah kidal uh hi in ah, a dong ci, dong pian a sun a zan a pen a leng kei hi in ah, amau zong nakpi takin ah sum le pai a bei zong om ding, mi zong tampi tak mah zong a si mah zong om, a liam mah zong om in ah, hih pen sawt tektek mawk leh America le a kipawlpih lamte a dingin a lauhuai ding hi, zo zo lo ding hi ci-in tampi takin a muhna zong om in ah, hih vai tawh kisai in ah tuni ciangciang bang a si mang pen kei ka na simkhakna ah mi 2076 tang bang si khin ta ci-in a za hangin, hih gal tungtawn in ah, gal tungtang hangin ah, tua ciangin ah a liam bekbek zong mi 26500 tang bang liam ta ci hi in ah, nakpi takin a kido uh hi. America lam panin ah zong galvan leng ahi zong, gal kido nadinga lei-in tembaw, vanleng puakna tembawpi, leitung a lian penpen, a hoih penpen a a neih uh USS Gerald Ford vanleng puakna tembawpi mah tawh zong a va kuan kei uh hi in ah, tawlpi khat mah zong a va kap kei hi in ah, ahi zongin ah tua galvan leng puakna tembawpi sungah a laundry uh ci ve in ah, a puan keusakna uh, a dryer uh kang ci in ah, tua katna teng hangin ah galkap 800, 900 bang zong om nang nei lo, lup nang sual tung khawng lum kei uh cih khawng za hangin, amau zong bel galdo a paikhiat zo sawt ta in ah maintenance dingin a ciah kik ta cih khawng za hangin ah, America zong bel cimawh sim veve le kilawm sa ing maw. Tu ciangciang ah a diakdiak in ah, choke point ci uh in ah, sipuai mah dena i gen dan pian in ah, gal kidona pen mihing kilai dan pian mah hi in ah, khat in a gol mek, khat in a gol mek cih dan in ah a kimek tek uh hi in ah, America te pen a gal pek a om hi mawk a cia, a gal a, a gol va mek phak bel hi lo, ahi zong leitung bupi sipuai a lampi ci mai ni in ah, Strait of Hormuz ci in ah, Kawlte in ah Hormuz Yelacia a ci uh. Ei pau in ah a kammal bang dan a om diam thei keng in, tua tuipi mun gek mahmah tawna tembaw khempeuh in ah leitung bupi tembaw va, namgim tui a pua tembaw za ah 20 mah tawh, 20, 20% te pen tua teng a tawna pai hi mawk in, tua tengah namgim tui luang thei nawn kei hen la, kipua thei nawn kei mawk leh namgim tui man, datsi man hong khang ding hi cih a kipatau hi in, tun khan cih tak a hong khang takpi mah in ah, gal pian zawh 37%, 37% bang khang ta hi cih kigen in ah, America bek a zong kei theihna zong dollar 1 val bang a khang kei ta hi in ah, ei America omte bekin zong thuak lo. Kawlgam sungate bang zong nak thuak tuak peuhmah in ah, i zak ciangin ah i lungnuam het kei. A diakdiak in ah, datsi bang tansi kigual, datsi lei ding a kigual pen nai 3 3 bang kigual uh hi tuak in a sun nisak lakah inn khat pa bang a tansi kawma saluai cianga, sisuak bang om cih khawng za hangin. Tua bek tham lo in ah datsi tansi mun kituh, kihehsuah, kithangpaihsuah in a kilai a kithat zong om ci zen in ah, Iran a gal kido pen Kawlgam khawng a zong a om muangte nangawn in a thuak hi mai in ah, den in ah Pu Thangpite khawng zong gen uh in ah, Zogam dong a zong mah tawh datsi man a khangto kei, a kahto kei hi mawk in ah, mipi nautang in thuak cih tak a kithuak hi cih i theih tak hi in ah i lungnuam het kei in. Tua ciangin ah Denmark a zak khat ah zong, Bangladesh bang a zong yinan a lawngsa si uh pen bei dekdek ta in, ni 15 ai khawng bek cian lai ci in ah, tua teng bang bei le bel leitung bup ah lawngsa si namgim tui bei a, a gam uh kiran zo nawn lo masa pawl hi ding hi ci-in ah, a kisuaksak khawng zong sim kha ing en. In hih amau gam nih gam thum kido bel phamawh khol kei na hi zong ei mipi nautang in thuak mahmah mawk hi ciang, ei thu bangbang hi leu bel khol phot ta dih un cih nop hi thiat huai, cih nop hi dih hi thiat ut huai sa ing maw. Ahi zong ei thu lang kimang het kei mawk in cin. In hih gal tawh kisai pen a piang thei ding hi ci-a a na um maw, a na gen maw tawh. Tu laitakin a YouTube khawng a leila khawng i om diam thei khang in ah, YouTube khawng ah, Sente hi in ah, Sen gam a piang Professor Jiang Xuxin a cih khat, Chinese Canadian ci-in ah, Sen mi hi in ah, amah Canada ah a teng hi in cin ah, nai ngai leh hih tangthu lamsang ahi zong thu la limtaka study a bawl khat hong minthang mahmah in ah, tu laitak pan ama video te viral mahmah in ah. Tuma kum nih lai in ah, thu nam thum piang ding hi ci aman ama i a genkholhna ci mai ni a. Kawl tawh le cu tin haw na mei a thohna nam thum om in ah tua khat tawh hong khum nuam ing in. Ama thugen zaza manin te cihna bel hi kei in ahi zongin ah lunglut huai peuhmah sang in ah tua nam thum sungah a hawkeng nambat khatna pen bang hiam cih leh, America gamah Donald Trump in ah tamara president ngah ding hi ci-in tua pen a man hong hi ta. Tua ciangin ah tu zawh kum nih ahi zong a kum lian bel zong gen sam ken cin a sawt lo in ah maw tawh, America in ah Iran do ding hi cih tua a hawkeng nihna hi in ah a hawkeng thumna pen tua gal kidona US in lel ding hi ci. Hi in tun a nihna ciang bel man ta in ah thumna pen man diam cih pen, Kawlte pau le phanta pimpo ga ni ga let kiukiau ding hi ta in cin. Ahi zong hong sawt mawk le pen, lawmte zong la kizah lo tektek ding hi mawk in ah, a neu lianin kithuak hi mawk ahih manin ah, gal hong daih baih nading le gal hong bei baih nading thungetna i phawk tek ding hi in cin. Tua ciangin ah, Pasian i minam teltuam, teltuam minam maw tawh Israel-te ci-in ah ei thu um mite in Lai Siangtho tungtawnin ah i sim le i zak ahih mah bangin ah i kidona pen, Pasian thu tawh kituak in ah Israel-te bangin ah zong a galte uh a sim uh hi in ah, tanglai a kipanin ah Israel-te in pen a galte tawh kido den, kido den, kisim den, kisim den uh hi a. Tu tungin ah zong ei mitmuh ah, ei khang ah Israel-te in ah galte a sim uh maw tawh. Tua pen a mu i hih manin ah ei tapidawte in ah, hih Israel-te adingin ah thu ngetsak huai lo ding hiam, a gal uh zawh nading thu ngetsak huai lo ding hiam ci-in ah tua kei bang a gen nuam hi ing in. Tua ciangin ah US a teng i hih mah bangin ah, US adingin ah zong nakpi tak thu ngen ni in ah, America in zong do lo phamawh ahih manin ah do zong suak mai ta in ah hih pen dena Professor pan a gen mah bangin ah, a va do nuam kei pah zong hi masa sam lo. A Donald Trump mahmah in ah zong ama tamara sep ma khawng hi in campaign khawng lai hi ta leh gal peuhmah do lo ding, gal sawtpipi na do man lo hi ci-a ama ma tamara sem khempeuh zong a ban kawk kei hi in ah ama zong hong kipeng zo tuan lo. In ah kum thak tung a, Venezuela a tamara pa uh maw tawh, tamara pate nupa a va sim uh a leh hong tuah pha bilbel ei ciang a lawmpa zong ei nuam lian ei hoih lian ei ci-in ah a sing ngah gawpin galkap mangten zong hih pen zo lo ding hi ve ang aw, ci ni hoih kei vaw, bangbang ei zong a pu aw sia aw ci kei sam un ah, sem ding hi ding, fiai mang ding hi mai ei maw ci hi mawk ei ciang a tua teng tawh hong likpih hong vikpih hi mawk in, Pu Trump pi zong bel a awi zong tampi tak om in ah, ama zong a cimawh simsim hi le kilawm sa mai ing in ah, khat lam panin a pen a zozo hi ta hi ang. Nil khe mang ta hi ang, yitat teng zan ta hi, litat teng om nawn lo, ka defense om nawn lo hi ci ci. A hiang la yinan zi la kiam thei mahmah lo ci khawng. Tua ciangin ah, kal nih kal thum bek sawt lai ding hi ci ci napi in lah galkap lah puak behbeh, puak behbeh ci hi in ah, mai kum a ding bang zong, defense budget pen bel 1.4 trillion in, tu laitak a a zat i 46% a nget beh, a val a nget beh hi lai ve. Ci dan hi in ah, gualpan pen a gengen sam hang a, um kei veng aw ci a, sum bel tampi tak mah nget beh hi mawk in ci hi in, America zong lah leitungah leibat hau pen hi mai ta in, trillion 34 pan 40 bang leiba nei ding a kigen hi in ah, America zong Kawlgam mah a na bang hi mawk i ti theih theih leh laidal sum pen pei ci taka na pei ziahziah, na pei ziahziah, na pei ziahziah hi mawk in ah, niangtui bawl dan, niangtui a bawl dan in a kituat leng a niangtui a cikhum zong om nawn khol lo in ah, a mi lang paipai a ciang a niangtui hawm ding pawi khawng ah tui beh laplap, beh laplap a hong niangtui hong hawmhawm dan tawh kibang mai ta hi in ah, America zong a sawt lo a inflation in ah nakpi taka hong buk neuh to ding hi lai. Van man teng khang ding, datsi man zong tun a khang hi ta in, tua datsi hong haksatna dungzui mah a saipio i van, hi mioza, ekleiza tuamtuam te khempeuh pen hi namgim pana kibawl vive pian hi tua kai ciang a. In an teh thei puam, an nek tui dawn man hong khang ding ci a kipan in ah, a lunghimawh huai tampi tak hong om to, kizom to kei hi in ah. A hiang hi gal do kei mawk le la America ding a pen a ciat ziah ding hi ta. Bang hiam cih leh, Ukraine te pen in ah, Russia te in ah Ukraine a va do maw taw, 2021 kim teng khawng mah hi in ah, a va do a kipan a Biden hun hi in ah, Biden le hi EU te zong amau kipawlpih, sum le pai kipawlpih te khempeuh in ah, Russia te pen gawt ci taka gawt uh in ah, bangci gawt uh hiam cih leh sanction nakpi taka bawl in, sanction cih mawkmawk pen Russia te in ah leitung bup nguici, maw taw, nguici yong we, banking system ci mai ni, leitung a ban tawh sum kikhak, sum kikhak ahi zong, sum kilei, sum kizuakna a zat theih nawn loh nading a, a block cip uh, SWIFT system pana Russia te a lakhia cip lian uh hi in ah, Russia te sum dollar billion 300 bang pen a kepsak lian uh, zang thei nawn lo ding, tho thei nawn lo ding a kholsak lian, a kepsak lian uh ahih manin ah, tua pen a Russia te bek zong hi lo in ah, a Sen te zong patau ta in, India te hi in, kua te hi in ah, gam tampi takin, guai, i lawmten Russia nangawn hi ci ngam mawk ei leh, ei pawl zong America te nong hing khoi kei mawk ven ci a ci in ah, patau ahih manin ah tua i a ciuset pen BRICS a cih maw taw, hong piang in ah, gam tampi takin ah dollar zat nawn lo ding pen a hanciam ta in, tua sungah zong Saudi te khawng bang zong pen a min ah pa lian nai lo hang amau zong Sen te khawng tawh keu in ah, Sen te in ah Saudi pana pen datsi tampi tak mah a kiman a lei uh ei ciang a Iran te khawng kiang pan ahi zong yuan tawh pia ta ding, US dollar zang nawn lo ding ci hi in ah, leitung bup ah US dollar ziak khana sum lei sum zuak a kibawlbawl man a America pen a hau a a kiom kha hi in ah, America te thautang le galvan hoih man hi peuhmah lo in ah, dollar tungtawn a sum lei sum zuakna a pai man a dollar nei peuhpeuh power nei suak ahih man a, tua ding a kem nuam uh hi in ah, Saudi te zong, kua te zong, gam kim a te in ah hong zat sawm nawn lo uh a kipan a pen America patau ta hi in, tua hi ciang a tua ding a pen a Saudi te gal ahi zong, a hua kim khempeuh a te i gal Iran pen a sukloh phamawh cih dan khat in ah, kei leilana ciang a hong piang ka muhna ci mai ni, a kigenna tungtawn in ah tua dan a mu hi ing in, hih pen bel kawte pau le puai ci puai kong hi in ah, koici dan nang man diam cih bel thei kei hang in ah, ahi zong in ah, i thu um muite in ah, i gam i lei a ding, America a ding ahi zong, Zogam a ding, Zolei a ding, Kawlgam a ding in ah, nakpi taka thu i ngetsak ding, thu um mipih ahi Israel mite in thu ngetsak ding cih tawh tua teng tawh khum ning ei. Lungdam peuhmah ei, Topa'n mimal kim ciat thupha hong pia hen o. Zang nop ei, Pu Mangpi. Nang nong gen ciang khil deuhdeuh cin maw. En, tom kim cing cim le bek khempeuh na huam kim. Omna bel nidang a zong bel, hi yinan duen tawh kisai ahi zongin ah, a yinan duen lampang pen a na huh ngei ahi a bawl dan ding tua Kharg Island bang zong tua nuai a, a yinan khol nading khawng zong US in ah tuma kum a century, half century phial val bang lai a na huh ngei in maw. En tua Kharg Island pan bang zong a sum ngahna bekbek uh Iran te bang a gamau gam i nungkum bang a gen 53 billion ci mai bang maw taw. En 90% bang gam i revenue hi mawk e. En tunai tenga Pu Trump in a tua hi bangci a parachute tua li thi tua a leng theite ci mai ni tampi a na khuang ma zong tua control nuam uh hi ding hiam. Ai kei le amau tulaitak bel deal making Pakistan zanga ahi laitak uh hin maw. En peu kong puak uh ci mai ni. Aman bel point nei ci mai, 15 khawng tak hin maw, na gen dan. In tuate a kiho laitaka bangci dia, a kekna sawm maw, tua nong hong mian kei le hing la ding cih dan pen khat maw. Tu ciangciang bel Iran lam pan hi tua Hormuz mate, tua choke Hormuz. Amau i date teng ci mai ni khah lai le kilawm. En ahi zongin ah US i allies te, US tawh kipawl te, tuate bel gak le kilawm maw. En a lauhuai ah tua khat amau gak cip zo lai aih te maw. Khat lauhuai sa in. Tua khit ciangin ah a pam ah tun Yemen a om amau i proxy galkapte ci mai ni. In tuaten zong a hia lampanga Red Sea a lut tembaw, bangcia hi namgim tui puate tembawte zong amau tua chan a bangcia. Tua tak tenga zong gun kawci khat om ci leng maw, bangcia min Bab Mandi cia, Gate of Tear ci khat maw. In tua pen amau tua proxy ten control thei ci lai ve. In tua gel control le bel hi namgim tui pua tembaw tampi tak a bangcia dong tuak ding e, tun gentehna hi Asia lam pana te zong Europe te zong amau hi Africa tua kot bangcia kota pai ding e. In CG khan beh ding i lai e maw. Ahi cianga tua khat, ahi zongin a bel dena na cih ka thukim bilbel khat ah President Trump in ah zong amau bel gen nau bel a gam hi bangci a naingan hi a yah khat a bel bangci a zo hi tua teng kap zan bangci a lawmten kap liahliah mawk leuleu lai cia maw. Bangci a ama hi lam pana i gen za a hua lam a bangci a effective taka sukha kei le kilawm maw. Dong ci khong khah thei siau lel mawk uh e. En tua i cianga tunai bang zong vanleng khat kap khia un a tua vanleng tua hi F-15 ci a, tua khat bang kap. F-15E. I maw tua kap khia na a hawl a khat pen hon khia zong a khat pen mu nai lo ci hen maw. In ai zong na tua zonna khong uh a bangci amau i deal making ah tun Iran lama ten tua pa a mu peuhmah dollar 60,000 pe ding cih khong zong om lai ve maw, a tuamtuam a sum, bangci sum amau sunga zong sum deih khong om zong a sem khong zong om thei mai maw. En sipuai tun tua Kharg Island bang lut le zenzen a lut hi le bang bel US in an len kha zenzen le pen zen a na gen tua hi currency lampang maw, tua lampang amau i deal making bang teng point om hiam bel thei khang in a tua ong len le pen a US in a bel leng khat amau US a ding a chance om lai le kilawm sang ei bang ci ei analyze kei analyze tawm khat in maw. En ai zong in a OPEC pen OPEC pana tua thu kikupna hanga US dollar zang ding ci hi maw ke maw hi a Saudi te tawh kithukupna uh ci mai ni tua Arab state, Arab nation te tawh. In tua a data te khel na ding bel haksa lai sa min cin maw thakhat tua yuan lama a bang ci a convert ding. En ai zong in a tua hi Kharg Island len zo len kha kei le zong zing khong ciang damdam in a ong hek mai thei uh maw. Iran in a, Iran in zong a damdam a tun i lawm bang cia President Trump in a ei piang kei mah gal a deih khol lo hi in maw. In hi US i politic tawh ai zong in a tulaitak midterm election ong pai ding hi lai ciang a man mi a mai at kul maw. En tua Operation Epic Fury pen popular pha lo e. Nidang za ci mai nidang kal kido te za maw. Ong dok kik le ci mai ni galkapte hon mangpi khat ong dok kik le pen Arab nation ta ding a tawpna ciang amau Iran te tawh kipom khol lo a gam nai um gam veng ui maw kai ciam maw. Kipawl khol lo pha maw. En tua Hormuz choke point bang hong force tawh hong ding a cih pen Russia le China le France in a veto ai maw. Tua UN a veto, force zang lo ding ci hi na tua pen hong hih khol lo kha lai ding maw force tawh maw. En amau i sovereignty khat ai ciang a cin a gek mahmah dinmun a om sang tulaitak maw. En hia lam maw hi lam maw. Tua amau i deal ong piang kei le nai 48 sung nei lai ci ven maw tu sun ciang. En amau i geldan hong piang kei, tua hi infrastructure, energy infrastructure te hong kam mawk leh tua pen gamdang a te na genocide hong pai ding lai ve maw. Amah, tua dan hi mipi zat infrastructure te kap thei lo nang ci amau, mi hin a in US in bel sem nuam le awlmawh kei lel in maw, tua te pawl. En ai zong in a hong sah to thei. Ai lam khat panin a, tulaitak bel kigen thei mahmah sam. Ai zong in a hun khat lai a, tua Jordan kim a hong thang kei ISIS i cihte, mi that pawl pan te pawl, tuate pawl a thapia pen tua Iran pan ci mawk ai ve maw. Ai ciang a, hong thahat suak in la gente amau gen dan in nuclear khong nei leh hong to mang ding hi. I tawpna ciang a lauhuai la ding e. A lauhuai mahmah ding. Tua mah kitau ai ciang a, tua mah ni ka kinei uh hin maw. A lauhuai mahmah ding. A lauhuai zaw om ai ciang a, ci mai ni maw, amau logic ah maw. America lian bel sipuai hi zaw pian in a, a hiang Iran lian bang amau i, amau a ding bel existential threat maw ta. Ko gam ka yatti zaw nang uh, ka nuntak nang uh pen hi lauhuai sak hi cih hi mawk in a. Iran ten zong la hi kei ung, hi kei ung ci ci napi in la, hon ci pheiphei, hon ci pheiphei ci dan pian khat a, khin pheiphei, khin pheiphei mawk uh ai ciang a, in um nawn lo hi mai uh in a. Hi gulpi pen tu tung in a ngawng i tan kei la piang nawn lo ding hi ci a. Israel bang in bel mi kong yang kong a hi mah uh hi in a. In, i Pu Trump pi zong la ama dan khat a khi khat om ai ciang a, tua a khi pen bel Bibi in tel lua ai ciang a, phat phat tawh, hei hei tawh, hek hek tawh, kaih kaih tawh hi in a, a lutpih hi mawk a. Pawlkhatte bang in bel hi zenzen hi, Israel te in a America pen a yantei hi, amau gal pen Israel te a zang a do hi ci in a. Tua zong a man a ciang khat zong om in cin. A hiang a Trump zong bel ama agenda khat mah tawh hi in, hi gam tegel zong a kipawlkhop uh hang a amau dona hang pen a tuamtuak hi pian in a, a hiang bel nuclear bel ngahsak nuam lo. Tua bel a man ai ve maw. Bang ci a, gip zong le khuai zong kituak e cih bang a bang dektak zen ai ve maw. Khat in zong. Hi pangkhawm le hang. In khat pan bel, ai ci na a gen kei hi mawk le hang. Nidang dai a, US in a galpi a dote, tuate pen mipi ai kei phial zong Congress pan ci mai ni. Congress pan a thapiakna tawh resolution khat ta om e ci mai ni. Mipi bang ci a, a nung pan a thapiakna. In tu tung a pen mau, ama i thu dan pen khat a hi tawh kibang maw. Tua ciang a Congress pan bang zong thukim lohna om banah mipi in zong tha pia lo e. En, tua patauhna khat a bel ong bang ci tua galvai ah ong lehkaih vat ding hiam cih khawng maw. Ai zong lam khat pan bel ci a hun sau a dingin bel, leitung bup a dingin amau i ngaihsutna a gel, budget Pu Trump i gen dan bang a tungsuak le bel hoih thei maw. En, bang ci amau Iran pen Pasian thu tawh in neng khat conservative mahmah e, amau mah kan paikhial vang la la lauhuai mahmah e, Pasian thu. Theocratic hi mawk in maw. Pakhat om. Ei gel kiho kei hang in a, lawm dang pen gen nuam, no i analyze dan na gen nop om le gen vo. In tua bel tuni tang bel tun i US lam tung pianpian ta hang maw, US gam sung midterm khong hong pai ding hi ta. Tua ciang tu laitak ICE bang zong hong dual kik in Oklahoma bang, Oklahoma senator pa bang tun DHS secretary ci leng Oklahoma pawl bang i ci diam maw, Zomi thawng pawl. Markwayne Mullin maw. Senator pa nang ngah mawk in a. En, Sia DS Lalpu lawmpa hi. A u thuduna an nekpih, a kimuhpih ziauziaupih pa hi zen e. Hi maw, na sia e. Ale, na sia mahmah e, Zomi ta dingin a, a hoih khat dingin a, lamen a ngei maw. A kithei om i teh tua khat hoih cih dingin. Aia, Trump a man cabinet sung panin a numei gel pusuak khia masa sak maw. Khua khat. Tulai thuthang suak veve sung a maw. Gen nuam dang i om lai dia guai. Ei, Pu Khat Thang ei zong, Pi Lulun ei zong, Pi Lulun nang zong gen di vele khat le nih khawng. Kei muhna bel amah bang ci dia, Trump in zong galdo taktak ding ciangin numeite bel kisam lo zaw dan hi lo dia maw. Hong suahsak masak zong ina galdo taktak pen taktak a pasalte hi na, pasalten dat deihtakin a timan keng cuai sitset hen lai hi le numeiten zuih dan nuam ina. Numeite pen a taktak a pasalte a huh ding bek a hong bawl, Pasian hong bawl hi maw kaite maw. Trump in, kei bel Trump 100% a support. Tua khit cianga Israel zong 100% a support. Hi kei cianga kei bel Trump le Israel lam hi le bel ken, kei ka source laknate zong a hoih, a tuam e, i source laknate kibang lo ei cianga kei a bel bang le bang le Pasian a ompih ding, a mit nauta bangin a Jerusalem a ompih hi a, a etcing den mate Jerusalem a langpang minam khempeuh a veka beisiang ding. Israel a langpang mi khempeuh a zung a bal a Pasian in dawngkhia ding. Ahi a Israel a huhte, a gam a minamte in a thupha ngah ding cih pen Lai Siangtho aite kei a bel, according to the Bible cih dan khatin mate Lai Siangtho ahi a Israel te man gual hong zo ding a, Israel a panpihna hangin a Trump zong a gual lel tawh a kibat ding hangin a hong gual zo veve ding hi cih pen kei i upna le thungetsakna maw. Bang hiam cih le la, Jesu mahmah in zong Jerusalem khua sungah daina a om nadingin thu na ngetsak un ci ahih manin a nisim ka thungetsakna, Jerusalem khua daina a om nading cih thu ngenngen kaite gualzawhna ngah nading hi maw, kaite Israel ten lel ding hi ci mawk le hang kei ka upna tawh kalsuan nawn lo tawh kibang ding e. Ken Israel te a ding thu ngenngetsak kei cianga kei bel tu ciang Israel ten zo ding hi. Trump in Pasian thupha pe ding hi na, haksa bel haksa kha mah ni e maw. Tun zong pawlkhat ten e Trump in a i check hong pe ding hi, inn khat ah tua zah tua zah, mimal khat in tua zah tua zah hong ci na. Tua check te ngah ding zong ki ut tek mah e, a hiangin a i gam le i generation sauveipi taka dingin a ngaihsun le hang. Tu a gal a dona pen a hoih mah in ngaihsun le le ken maw. Bang hiam cih leh tu a gal hong do kei leh nidang ciangin a tun do haksa lua lai hi zaw mate, nunglam pekpek in a do le zong Iran te zong hi zah takin a hauh ding uh hiam, lam khat pan bel Iran te kiginkholh dan zong na siasa ing. Trump in a mun tampi tak ka susia, a puai tampi tak, target tampi tak ka susia hi a cih hangin a Israel, Iran ten zong do kik zo veve mate, banlam panin a do thei nawn lo le a do a neih sunsun uh dong ci tawh na pang kengkang e maw. Ina khat veivei ciang ei Zomite zong Iran te dan in a mate i gal ten deihtakin a hong sim laitakin a ei zong deihtakin a i gal ten hong sim ciang a dingin a cin na kigingkhol hi leng ci khawng ka lungsim a tampi tak phawk nei ing ei. Ina ngaihsutna a tuam tek hi ei mate. Ina ngaihsut kibang lo om le zong kitelsiam ni inla news tampi pana no bel hong kaikhawm uh cin kei bel Lai Siangtho tungtawn le ka thungetna tungtawn a hong gen hi zaw mai ni ngei le lungdam e. Lungdam e, i lulun nang i muhna tawh hong gen naih te maw. En, makai kahte na mau i deihdan hong phulpih ciang tua dan mah i zui nuam zui kei zong a maw, zui nuam kei zong pawlkhat bel kizui kha e ve, suang ve maw. In tawmna cianga ei taxpayer te cianga i sum piak pen i deihdan a kizang kei le kiheh theih maw. Heh lua, Somalia te i case khawng hi ta leh mate. Heh lua kisa ua YouTuber te pawl in a bang e taxpayer te in a va pai in a va check ciang in a check hi a kuamah na om lo ci khawng mate. The hospice care a la kuamah na om lo ci khawng. Heh huai zaw tham lo ding maw le tuate. Amau tuate tawh na hua IS te khawng na thau pan hi thiat cih pen. A billion ai maw, billion California khawng ai le. A billion a hi zah taka khem. Ei Zomite bel million khat zong mate, ei Zomite million, half million na leng i gam sungah kitun kik zo lo ding mate hi i government fund pana. A hiang i lawmte na mau a million, a billion a cima khem un a, a gam sung un a pu, a gam uh a case a na nawn tangia le tuate khawng heh suah huai zo lo ding a hiam maw. Tuna i Iran pen ana sin san hi tei cianga tua khit le ei amau peuhmah in hong uk le i ngawng tan lianlian ding mate. Ina i theihsa IS te a thauh pan ei cianga IS te mi bawl dan i muhsa, Nigeria mi Christian te Muslim ten hong bawl dan i muhsa, i theihsa, tua a dote bang hangin en support lo ding i hiam, tua i sum 2000 sese mimal khat a hong kipiak loh hangin ah mailam a sauveipi tak a ding i galte a om kei nak le ei i lungmuang zaw lo hiam cih khawng maw? Ken bel tua lam ah in ah i tax khawng pen uh ah ka piak hang ken phamawh sa khol lo maw? In ah tua khit teh kei bang hi leh kumpi sum khawng ken ka mawk ngahngah hang ken ka mawk ngahngah ding zong ut khol lo kei lian maw? In ah ei mite in ah bel kumpi sum i ngah zahzah, i ngah nop zahzah, siau thei, khem thei in ah food stamp khawng tampipi ngah. A hiang kei i khan yu chet bang hi leh kumpi pen en ei gambel ah i paina hangin ah kumpi a sumsak hi zaw lo in ah kumpite i support zawh zahzah support ding in ah a hoih a sep nak le tha pia lel ding e, tax tampipi a pia zo ding a, a ut mahmah kei ve. Zomite zaw a kizawn maw, en tax tampipi pia lel ding e, mailam un ah Zomite in US gam ah kua in ah president sem lo ding cih om hiam mate? Khatvei ciang US gam na leng it mahmah leng Pasian in Zomite khut sungah hong koih thei lua lel ding hi cih khat maw, tua upna tawh hi e kei a bel. Amen. Ci pahpah ni. A piang thei lo thu hi in maw? US pen gam makaipi ding, khangnote zong pil thei mah, tun YD panate bang zong tei thei mahmah sang kei bang maw? Thugente hi setset in ah kician thei mahmah. Khangnote thupi sa mahmah kei bang Zomite maw? In tua khit ciangin ah i thugen khat hei kik leng zet a USA in ah tua ICE tawh kisai genthei haksa tuakte contact theih nading khat a puak a piak maw, admin@ziusa.org maw. In ICE, ICE Yikhe, Mong Yikhe teng in ah piahtana i tuah khak leh tua email kikhak thei cih maw, tua khat zong muan thupi sang, ZIUSA i gel maw, tua khat hoih. Tua khit ciang ZIUSA in ah gen hi bang ci a galkap kaihkhopna maw, a koi lam a koi lam e za tua tha piak lohna tua zong hoih in diakin ah ei mi sungah zong hun khat ei galkap bang zong ei nung a deih lo bang, ei lampang hi, ZRA bang zong deih pha lo hi lai maw. Tampi tak lut nuam a. Ahi zongin ah a lang le lang in ah mate, a koikoi a i pang zongin ah i hanciam ding, i pang ci a, i thatang tawh, thatang zang a i kaih khak loh ding maw, tua thupi sang maw. Tua ZIUSA na gelh zong thupi sa ing ei. A dang a gen nuam em lai dia? Zak nop ei tua Middle East vai maw, hia Pu Mangpi in gen ciang bel pat pan hi lian in ah. Khilto, khilto deuhdeuh in ka lai sai. Kician thei zak nop toto in ah. Kei bang gal na lel han, gal bang na lel han han pian maw kai ve. Pu Mangpi gen sung maw. Ka lungsim ah bang dan a feel ka hiam cih leh, tuma kum 40 kim ci mai ni a kipan a pen i lawmten four decade maw, sesunit li bang lawmten na khol uh hi na. Iran pen ei nuai ei bang ci ding, ei ngaihsut sang bel na khauh pai zaw tham uh ci ding hi maw. Hi na. A beisa lama Pu Trump in a genna 90% bang kizo ta hi. A cian lai 10% bek hi ci ven maw. A 10% bek pen a tu dong mah kha kha zo lu kiam vet lo mawk ci pen 10% hi het lo ding, 50% khaw sia le sia pan ding ci rak mu thak ding in a. In tuma kum 40 kim lai a kipan a US President te in a kum li tam a kilaih leu ci ni, President a tawm pen li le nga hi ding ai ve maw. Ci leng tua ten zong a na kihtat giugiau, a na suk ngam khol lo pen Pu Trump in ama hun ciang a hih giap hi na. Tua bel pakta peuhmah in. Bang hang pakta ka hiam cih leh, ama nong hih kei mawk leh i lawmte pen na na khauh pai lo ta hi mawk e maw, i theih taktak leh na na khauh pai lo hi mawk ai ve. Tua ciang a sahang khat tu laitak pen Iran pen sahang bang hi leh a liam ai ve maw, a liam, a liam mahmah hi na. Tua pen i gawh zawh vet kei a, i damsak kik peuhmah le bel bai vet lo ding suak in a, kei bang bel a mih dong mah, a sih dong mah hong vik leu kei bang deihsak peuhmah in. Tu zong bel zawm, zawm mahmah. US gen gen lo in a, a gam veng teng nangawn in a thuak la lo ding hi. Ken a beisa ka ngaihsut dan kei muhna Saudi Arabia pen amar, Muslim te a ding a, amau bel Sunni hi na, a Muslim gam leitung bup a bang ci dian mun thupi a neihna pen uh pen Saudi gam om hi ven maw. Kua kum sima pai ngeingai na uh Mecca. Tua kituan lum cia. A nasep luat, a mun pen Saudi te ahi na. Kei muhna pen Saudi, Sunni le tua Shia te ahi na, Shia pen hi Iran te ahi na. Amaute gel pen nen la ngal a ka cih pian le, tu tung ciang bel a Saudi te zong Iran pen a na nak kihtak mahmah hi cih khat mu thak lai hi ngei, Iran te thahat dan maw. Tua ciang tu laitak lianin Pu Trump le Israel ten na khoih kei peuhmah le pen i lawmten bel death to America le death to Israel bel ka lai sai. A sawt lo ang hih ding hi cih bel tel sinsen ing. Tua ciang tua long range missile a cih, taihchin piat dong cih bang amau a na nei hi maw, ka hi maw nunga England te i bang khat bang amau na na kap kha hi, ban zo hi maw kina. Nuclear nei lai ina tua khawng a nei khin hi lai maw, ka hi cianga America mahmah zong long song nawn lo ding hi lai ve, Europe te gen vet kei ni ei. Tua hi ciang tu tunga hong pan uh bel kei bang thupi sa lua ing. Tua hi na, bangbang hi zong ina America te i a tawpna Israel te a dia amau i bang ci dia, ni yi sian yi ci ni maw. Ti yi sian yi hi dan ni dang ciang sawt lo America ta zong suak thei ding a, tua ra pai suak le maw. Tua hi na America te na Pu Trump ina hangsan taka hong zop suak a, a mit piat dong a hi zawh ding bel kei bang thupi sa peuhmah ing. Zong tua dan pian khat in hong pai kha num meng mai lam a maw. Cih khat hong behlap nuam ing ei. Pu Trump thupi sa ing ei. Zong bel zawm mahmah ta un teh. Mike Pence bangin thukim hi ei. A thukimna gen ei Mike Pence bang. Tua Iran a do pen a thukimpihna maw a man gen. En amau en i theih loh thu tampi sungah ei sang theih zaw deuh ei ciam maw. En i theih nangawn zong pa lauhuaina hon khat om ahih cianga bel, tampi tak bel sung thu bel om in cin maw. En a kima te bangin bel a tun Iran in a kap ziauziau le la, tua Arab nation te bang ci mai ni maw, Dubai khawng a sung a haw sukha teng ci mai ni, amau Persian Gulf tawh a ki zawi sukha teng, America te i nasepna mun teng i ci hotel khawng kap le ruai maw. Lau lo uh ci mawk e. A huate la thuk ngam tuan lo. A US pen bang ci ding cih kithei lo hi mawk e, ci a maw, dena ci dena i Pu Trump in a mite la khen ngi ci ziau mawk le mau tam a mawk ding ai ci a maw. Amau zong a lang le lang a kek kek a ngaihsut tuah kei ung kul ding suak lai tu ta dih maw. En ahi zong en a patkhiat bel hoih veve. Zawm zo mahmah ding tua hi long range missile tua dong pian dong ci bang zong hi West Coast tung zo ding ci mawk lo maw. A gen uh maw. Taichin kit bang a nei tau hi maw kai maw. En i thei lo hang gampi khawng a dap huhhuh mel zong maw. Amau gam sung khat le khat kitheihna khat lo i ciang. Ai ve, kiho nuam hang ei maw taw. Tawpna lam bel neng khat, a malh bang ci i muh dan tek a gen ei maw taw, zang ngai tu ciang dong 80 val lungdam mahmah maw, tu ciang dong ngente, ka gen teu zel ko i news pana i muh tek le ciang ko i muh dan, mimal i muh dan tek a gen i no i muh dan zong om ding tek ka ngaih, na zang na ngaih khak teu maw te nong ngaihdam sak ding uh, i tuah siam thei bang ai tuah ding ci mai ni maw. En tua ong gen nuam ngina, gen khelh zong om kha mai thei, kilawm lo kammal zong ka zat khak uh zong om kha mai thei, theih loh kal maw. En tuate nong tel siam ding uh, mailam hun ah tua dan om loh nadingin zong hanciam ding hi cih maw taw, tua hong gen nuam ing ina. ZDF ah ina, tu laitak ina, Project 2030 zong nei lai, en nei lai ci mawk nei ina, kilut thei hi mi khat, dollar, US bang a dollar pek khat maw taw, en, kha khat pen 30, a kha pen a kuma pen nuam ten 365 hi ding hi cih maw taw. Tua hanciam khawm ni, mailam hun ah bang ci ding i gam le i lei bang ci ding cih kithei khol lo. Tua khit ciangin ah, i pankhop theih nading, a sum le pai bek hi lo. Tua khit ciang hi a tuamtuam i hih theih ding tampi tak minam khantoh nading om ahih manin ah, a pangkhawm nuamte pangkhawm ni in ah, kiu khat panin a hanciam ni cih tawh hong zawn nuam ung maw. En, ei mite mailam hunah khat le khat nasepna bawlna ah, bangci a sepsiam tektek theih nading, khat le khat i kitelsiam tektek theih nading, tua zong mate hanciam tek lai ni. Ko mahmah zong khat veivei mihing i man kicing lo i man mate, tua zong a om thei ka man ko zong ka kisapna om le zong hong kipuah ding. En ni, gam le lei a ding a sem nuam khempeuh i man ina, hanciam khawm tek ni mate, kitaih gawp lo ina gial a hoih a bangci a hi bialbial thei ina, i tonkhop theih nading tua hanciam ni cih tua ken hong gen beh ning ina, a dang a gen beh valval nuam hiam dia? Ei ve, om lo le hun zong hong sau ta, nai khat le la ngai dia. Nai bang zong tel nawn zen keng na. En tu ciang ngen, Zomi a kawm a peuh, leitung mun tuamtuam a panate lungdam mahmah maw. En i East lama omte a dingin a no, bangci a thawhkik ni zong nuam takin a zang thei tek dingin a hong lamen ung maw. En ko bel zing ciangin a thawhkik ni a zang thei tek dingin zong US gam ahi zongin a hi West Hemisphere lama omte maw, tuate, bangci a deihsakna kigen ni. En i hun khak nadingin a Pu Mangpi in a tawpna thungetna nong ngei dia maw taw. Aw le. Topa mai kun ni maw. A vanglian a minthang kote biak Topa Pasian, tuni tak khatvei ZDFI vaihawmna tawh live nei thei in a, Facebook tungtawn in a, online social media tungtawn in a, thu le la kikum in a genkhawm thei in hun pha Topa nong piak manin a lungdam kong ko hi. Pa Pasian, hih hun sung kipatna lai zong tawp dong buaina nawngkaina, haksatna bangmah om lo in a, geelna om mah bangin kong thumnate uh nong dawng a, a tawpna dong nong gualzawhpih manin zong Topa lungdam kong ko hi. Tulaitak leitung nuntakzia, leitung paiziate ka et uh ciangin a Topa, kote in a lungkhamhuai ka sa uh a, a diakdiakin a gal pianna hangin a genthei haksatna nakpi takin a tungin a Iran gam ah zong mipi nautang genthei tam mahmah ding. Bek tham lo in a a gamkim gampa, aw Israel gam ah ahi zong, Lebanon ah ahi zong, UAE, Dubai, aw Topa, gam khempeuh ah ci mai ni, gam tampi takah haksatna tung. Bek tham loin, aw Topa Pasian, gam khat le gam khat a kizom in a nungta dimdiam ka hih manun, namgimtui datsi man khan manin a Kawlgam nangawn ah zong buaina nakpi takin a tungin, gamvengte ah zong nakpi takin a buaina tung cih Topa ka za uh a, tunin hihte khempeuh Topa kantan zo dingin, a nang zo dingin a Topa nang mimal khat ciat thupha hong piaksak ta in. Diakdiakin a Kawlgam sungah kiteelnate manin a kumpi thak hong kah ahih manin, bangbang ahi zongin a, a hoih lam mah piang dingin a Topa kote in ka lamen uh hi. Kote lunggulhna le deihna ahih leh minam khempeuh in a amau minam hihna tawh suakta takin a nuamtakin nungta in, gam khatah kipawlkhawm ka hi phial uh zongin, khat le khat kizahtakin, khat le khat kineu etna le kibawlsiatnate bangmah om lo in a nungta khawm diamdiam ding cih Topa kote i deihna ahi a. Tu-in a zong Topa tua dan lampi zong hong kilang in a, a mong kipanpan ta hi ci-in a ka mu a, Pa Pasian, hihte hangin zong lungdam kong ko uh hi. Kawlgam sung mahmah zong Topa daihna daih hong om theih nadingin nangman makaite khat ciat thupha hong piaksak ta in. Zogam sungah, Zomite sungah zong hih Kawlgam buaina huhau in a, ko mimal khat kikalah, minam khat le minam khat ahi zongin, khua khat le khua khat ahi zongin, gam khat le gam khat ahi zongin a Topa thautawite sungah zong buaina tampi tak om in a, a khuaphawk lo khangnote tampi takte galkap dingah kaihna ahi zong, bawlsiatna ahi zong, vauna ahi zong tampi tak om ahih manin, tunin hihte khempeuh a daih nadingin a Topa Pasian nangmah kilemna kumpi in a, Zogam ah zong khatvei hong mang inla, Kawlgam ah zong Topa nangman thu hong nei inla, Kawlgam sungah daihna hong tungsak ta in. Leitung a gal piang Ukraine gam, Russia gam a galte zong Topa Pasian nangman daihna hong tungsak ta in. Tulaitakah suksia mahmah Iran gam sungah kidonate khempeuh zong Pa Pasian nangman na theih loh a piang om lo ahih manin, hihte khempeuh zong leitung mihing mawhna pan, aw lungkhamhuai le lunghimawhhuai a banga a diakdiak in ah na ta Israel-te mahmah zong tanglai a kipan in ah galzo, galdo in ah Topa na koih zel a, nangma thu hong man lai teng, hong man zawh, hong zuih zawh lai teng uh Topa nangman thupha na pia a, gualzawhna na pia zel a, Pa Pasian nangma thu tawh kituak lo in ah amau ut bangin om in, nangma maitang tawh a le kilengat in a nuntak uh ciangin ah galna tuak zel mah bangun, tu in ah Topa Pasian hih na ta Israel-te mahmah zong na maiphate hong tan kik inla, Pa Pasian nangma hong phawkna hong suaksak ta inla, Pa Pasian tua mah bangin ah America gam mahmah zong ka nuntak zia uh, aw Topa Pasian nangma deihna tawh kituak lo, nuntak zia kilawm lo, thanghuai zong tampi tak om kha ding a, gambup ai ding zong Topa thu kong ngen uh a, Pa Pasian America zong Topa thakin thupha hong pia lai ta in. Leitungah tu laitakin ah gamhau pen le gamvang lian pen in ah Topa ka kisak theihpih uh a, ka angtanpih uh a, Pa Pasian American Empire bangtan kikhom ding cih ka thei kei uh hi. Ahi zongin Topa Pasian, kote khangah Topa hih American Empire pi kipina kho in ah Topa Pasian, na hoih na pha na lian tampi tak kisem zo lai dingin ah Topa ka deihsak uh a, America kumpi sem a kuakua nangman thupha hong piaksak ta inla, makaih siamna, vaihawm siamnate Topa hong piaksak inla, leitungah ki-itna, kilemna, daihna a tangtun theih nadingin na a sem zo tawntung makaite hong suaksak inla, a diakdiakin ah tu laitaka gam makaipi ahi Tamara Trump, President Trump a ding zong thu kong ngen uh hi. A innkuan a ding thu kong ngen uh hi. Amah mah le Topa cabinet member-te ahi zongin, Pa Pasian aw, thunei Congress ate, Senate ate ahi zongin, a kuamah peuh ngaihsutnate uh kituak diamdiam in ah, America gam a ding hoih pen, leitung a ding a hoih pen hong vaihawm theih nangun, Topa Pasian nangman a lungsim ngaihsutnate uh ah nang sem inla, thupha hong piaksak ta in. Kawlgam sunga makaite zong Topa tua mah bangin ah, aw nangman a lungsimte uh ah Topa nangman nang sem inla, mihingten bangmah, bangbang ka gel uh ta zongin, Pasian nangmah in ah kumpite lungsim tui bangin ah a hei thei Pasian na hih manin, tuni in ah Topa Kawlgam sungah zong daihna hong tungsak inla, hih buainate khempeuh a sawt lo in ah hong then theih nadingin, hong ven theih nadingin nangman nang sem inla, nangmah mah hong kigolh ta in ci-in Topa na kiangah ngaklahna tawh, Topa lametna tawh kong thum uh hi. Lungdam ung, tuni live-te nuamtak nong zawhpih man lungdam ung. Mai hun ah zong Topa nuamtakin ah live nei thei lai dingin nong hehpih ding lunggulh in ah Topa Jesu min tawh hih thu teng ngenin kong ki-ap uh Topa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam ei. Tu ciang hong en Zomi kawm peuh lungdam mahmah ei maw. West lama om ta dingin ah nitak pha, zan pha, ci ni in ah East lama dingin bel sun pha, mata. Ci ni le.